Ассаламу Ӏалайкум, лераме махкахой, лераме зала хьаьжа, марша вогӀийла веза, сийлахь волчу АллахӀ Дала вай цхьаьнакхетар шен дойла, тӀаьхье Дала беркате йойла. Соьлжа-ГӀалин бахархошна 951 цхьаьна дӀахӀоьттина Далла Ӏибадат дан маьждиг а, иштта зударшна а, божаршна а къаьстина Къуръан деша Ӏаморан хьуьжар а. Лераме махкахой, Аллахьа вай беркате мажлис дӀайолош, маршаллин дош лур ду кхо вай беркате волчу Нохчийн Республикан мехкан хьехамче, Нохчийн Республикан муфти волу шайх Салахь-Хьаьжига. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хилла волчу Дала къобал сагӀа дойла и маьждиг а, хьуьжар а, вай паччахь Рамзан-Хьаьжи, вай мехкан Аймани-Хьаьжи Дала къобал сагӀа дойла. Дала ийманца, исламца, ихьсанца вай тӀаьхье кхиош, беркате хуьлуш, массо а дикачу балхахь вай сов долуш, массо а вочу балхах вай гена а довлуш. Украин махкахь къахьегаш болу вай вежарий Ӏалаш а беш, Дала къобал сагӀа дойла. Веза хилла волчу Дала вай паччахь Рамзан-Хьаьжа, цунна доьзалш, цунна цӀийнан охӀла, вай махкахь болуш болу бусалба нах, Украин махкахь къахьегаш болу вай вежарий, массо а Дала Ӏалаш беш, Дала къобал сагӀа а дойла, тӀебогӀу бала бухе а тухуш, имена дӀа а Ӏебаш, Дала бехкарг совдоккхийла, эшам ма дойла иза. آخر نفس شيطان.